o wróbelku Elemelku i o jego pantofelku. Raz wróbelek Elemelek zgubił w śniegu pantofelek. Pantofelek strata wielka dla wróbelka Elemelka. Raz, że trudno jest o skórę, noga marznie też powtórę, a po trzecie wszyscy wiecie, że bez buta źle na świecie. Przez sobotę i niedzielę szukał buta Elemelek, a raniutko w poniedziałek białej kory wziął kawałek i napisał: w zeszły piątek wpadł mi gdzieś pantofel w kątek czerwony na lewą nogę, no i znaleźć go nie mogę, więc wiadomość podaje się, kto go znajdzie, niech odniesie, a zapłacę groszy wiele z poważaniem Elemelek. Przeczytała to wiewiórka, pogrzebała w śnieżnych górkach, poszukała, poszperała, lecz pantofla nie widziała. Przeczytała także kurka, pogrzebała wśród podwórka, ani widu, ani słychu, pantofelek wzięło licho. Szukał jeszcze pewien szczurek, szukał lisek i pies burek i dwie myszy i łasica, słowem cała okolica. Choć szukali, lecz bez skutku, a tymczasem w jednym budku skakać musi przez niewiele nasz wróbelek Elemelek. Aż raz kiedyś tak się stało, że słoneczko silniej grzało, mocniej grzało i świeciło, trochę śniegu roztopiło. Patrzy szczurek i pies burek, sterczy coś wśród śnieżnych górek. Patrzy kurka i wiewiórka, cóż tam błyszczy w śnieżnych górkach? Ach, nie trzeba wiele pytać, to pantofel jest i kwita, a nagroda czeka wielka za pantofel Elemelka. Jak nie skoczy piesek burek, lisek, łysek, myszki, szczurek, jak nie zaczną z wielką żawą ciągnąć w lewo, ciągnąć w prawo, jak nie popchnie kurka, szczurka, a wiewiórka, pieska, burka, tak się z tego zrobił naraz taki zamęt i ambaras, że chwil nie minęło wiele, a podarli pantofelek. Jaka szkoda, wielka szkoda, oj, przepadła nam nagroda. Bo gdzie nie ma ładu, zgody, tam nie będzie i nagrody. Gdzie się kłócą, tam, kolego, nie ma z tego nic dobrego. Musiał sobie Elemelek sprawić nowy pantofelek. Choć robiony według miary, jednak nie to, co ten stary.